Jangan ikuti perasaan, tapi ikuti pertimbangan ilmu dan akal. Tanyoe reuloh lam udeb nyoe kareuna ikot peurasaan, kon taikot ileumèe, kon taikot peutimbangan. Ho nyang mangat peurasaan tapeubuet, nyan reuloh udeb teuh. Kon lagèe atoran taikot. Alhamdulillah, Allah mantong neubri taufik dan hidayah keupada geutanyoe, di mana bak teumpat-teumpat keugiatan ibadah, keugiatan ileumèe mantong neupeuhadir tanyoe lé Allah. Alangkah seudeh pabila geutanyoe jeuet keu manusia, wajah tanyoe hana pernah hadir bak teumpat-teumpat keubaikan. Di saat ureuëng laén meulakukan keugiatan ileumèe, keugiatan ibadah, keugiatan nyang neupeurintah lé Allah, tanyoe hana pernah hadir di sinan. Karena deungon taufik dan hidayah Allah lah tanyoe hadir. Karena apabila geutanyoe udeb lam donya nyoe hana tamulai deungon cinta keupada ilmu, nyan beubahaya sekali. Ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah keupada para sahabat, keupada para ulama, pabila geutanyoe jiôh dari ileumèe, nyan meuresiko udeb. Lugas jih, singkat jih, lebih baik tidak pernah lahir ke dunia apabila jauh dari ilmu. Maka semangat mencari ilmu adalah modal dasar untuk sukses udeb dunia dan akhirat. Agama hadir untuk neupeutunyok manusia pakiban cara mengisi kehidupan nyoe supaya beruntung, bèk rugoe. Karena geutanyoe manusia adalah salah satu makhluk yang menghadapi resiko paling besar, yaitu resiko celaka untuk selama-lamanya, menderita untuk selama-lamanya. Tapi di sisi yang lain, menjadi manusia makhluk yang cukup beruntung karena bisa menjadi makhluk yang bahagia untuk selama-lama jih. Perjalanan udeb dunia menentukan pakiban nasib geutanyoe ke depan. Salah menjalani kehidupan, penyesalan yang hana pernah berakhir dan hana pat taperbaiki kembali setelah takeubah donya nyoe. Maka kegiatan majlis ileumèe, tapeuudeb geutanyoe pergerakan ileumèe supaya semuanya beruntung. Siapa pun yang ikut beruntung. Karena nyoe kon beban sebenar jih. Hanya sumber keberuntungan siapa pun yang serius mengikuti ileumèe yang neupeurintahkan lé Allah dan neupeurintahkan lé Rasulullah. Keupeue? Supaya manusia mampu menjadikan perjalanan hidup adalah perjalanan ke syurga. Karena han mungkin manusia trok u syurga tanpa memiliki dan tahu jalan ke syurga. Jalan ke syurga itulah yang neuajari lé Rasulullah, utusan Allah kepada geutanyoe. Trok ngon uroe nyoe, alhamdulillah, mantong tersisa ileumèe nyan. Tetapi sebaik apapun, seberuntung apapun kegiatan ilmu, kegiatan agama, han akan pernah roh talakukan tanpa keinsafan dan kesadaran. Jadi, peugöt acara pertemuan lagèe nyoe, nyoe kon keu malém nyoe. Keu tamah seumangat, tamah kesadaran. Walaupun tapeugöt acara sijeuem, 2 jeuem, 3 jeuem, sangat beruntung apabila tareumpok keinsafan dan kesadaran. Hinanlah awal modal kebahagiaan. Deungon na ileumèe geutanyoe tatu'oh isi kehidupan. Salah mengisi kehidupan. Dari teubiet mata uroe keu teubiet mata uroe, salah tajalani kehidupan. Iteubiet lom mata uroe, ilôp mata uroe, sabe salah tajalani kehidupan. Berbahaya. Sehingga sesat dalam kehidupan. Manusia memang butuh makan. Manusia butuh minum. Manusia melahirkan keturunan. Tetapi Allah neupeuingat lam Al-Quran, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai kamu celaka dan binasa gara-gara harta, mengurus harta, gara-gara mengurus anak, sehingga lupa Allah, nyan ka bahaya. Ka bahaya. Sehingga stres udeb. Udeb aju. Ha, mempersiapkan diri untuk udeb, uroe nyoe persiap keu singoh, hari ini mempersiap masa depan, tetapi terlupakan persiapan untuk mati. Maka majlis ilmu untuk peucerdas manusia, peucarông manusia. Carông pakriban, carông nyang lagée neupeugah lé Rasulullah, carông dalam arti yang sebenarnya, cerdas dalam arti yang sebenarnya. Ha, sehingga Rasulullah neupeugah, siapa yang cerdas? Manil akyas, siapa orang yang paling cerdas? Ureuëng yang paling cerdas adalah ureuëng yang melawan nafsu dan selalu ingat mati dan mempersiapkan diri untuk setelah mati. Itulah manusia cerdas. Manusia bodoh, manusia lupa mati. Manusia lupa Allah, manusia lupa kuburan, manusia lupa taubat, manusia lupa akhirat. Itu manusia bodoh. Ha, maka bak malam nyoe hanya ingin tabahas sedikit peue nyang ka neutuléh di dalam lé Imam Al-Ghazali. Peue hal nyang peureulée talakukan di dalam tajalani kehidupan nyoe. Di hari-hari geutanyoe jalani kehidupan. Maka Imam Al-Ghazali, meunyoe geutanyoe ingin udeb nyoe seulamat dan bahagia, neutekankan na peuet boh hal nyang peureulée talakukan di dalam tajalani udeb seuhari-hari tanyoe. Meunyoe ingin kehidupan nyoe kehidupan yang terindah dan membahagiakan, kehidupan yang beruntung, tidak rugi. Jadi, na peureulée peuet boh sikap nyang peureulée tasikapi di dalam tajalani kehidupan. Tanyoe beutôi tateupeue bahwa phon tabeudôh éh na keuwajéban ilée yue seumbahyang. Ha. Hai beudôh éh ilée, nyang phon ilée geupeuwajéb seumah Allah Taala. Sehingga suboh nyan adalah awal dari kehidupan nyoe. Awal dari udeb bergerak nyoe. Mulai ngon seumbahyang. Lheueh nyan tahadapi uroe sampai seupôt lom. Uroe nyoe nyang peureulée taevaluasi lé geutanyoe maséng-maséng. Nyoe maséng-maséng. Na keubiasaan droe maséng-maséng. Ureuëng nyoe keubiasaan dari beudôh éh, dari éh. Ureuëng jih pih na keubiasaan keugiatan rutin dari beudôh éh keu éh. Nyan macam-macam model ureuëng. Ha. Hana teu'oh tanyong pih. Droeneuh kiban, jih pih kiban, idéh pih kiban. Nyan macam-macam, beda-beda, na nyang sama. Teutapi, na peuet boh hal nyang peureulée geutanyoe tapastikan droe teuh, supaya perjalanan hari-hari geutanyoe semakin mendekat kepada kebahagiaan dan kesuksesan tanyoe nyang abadi. Ureuëng nyang cerdas adalah ureuëng nyang pandai memanfaatkan waktu dan punya konsep udeb. Ureuëng nyang bangai adalah ureuëng nyang beuh-beuh watée, beuh-beuh modal. Untuk bék teubeuh modal watée, bék teubeuh usia, karena jih sangat berharga, Na peuet boh hal nyang tajaga bék teubiet dari peuet boh hal nyan. Na nyang terbaik, na nyang baik, nyang bék, nyang rugoe. Teuh peuet boh hal nyan. Hal nyang pertama, apabila lé geutanyoe na watée nyang tersisa dari peue nyang ka tapeubuet nyang wajéb-wajéb. Ka lheueh taseumbahyang, ka lheueh peue nyang keuwajéban ka lheueh tapeubuet. Na watée nyang leubeh nibak ata nyan, peue nyang paleng gét inisiatif geutanyoe tapeurgunakan watée nyan? Ha. Nyang pertama, nyang terbaik, buet nyang terbaik tapeurgunakan. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "An tusrifahu fi talabil ilmin nafi' fid din." Engkau pergunakan waktu untuk menghasilkan ilmu yang bermanfaat pada agama. Na ureuëng geumita raseuki cukôp le péng. Lagot cukôp gét meunyoe geumeukat. Mantong le untông ureuëng pakék watée mita iéleumé nyang beumanfaat. Meuhinoe donya han deuh tanyoe. Nyang deuh watée hinoe donya, soe nyang le péng nyan nyang paleng mangat, kan? Ya. Sabab teurasa inoe. Tetapi untuk jangka panjang u akhirat, deuh. Hana arti ureuëng menghasilkan harta jih. Leubeh beuruntung ureuëng hasilkan ilmu nyang beumanfaat. Nyoe bék tanyong bak peurasaan, bak peurasaan nafsu, bui hawa teuh. Nyoe leupah hobi dan keuseunangan nafsu. Nyoe peugah nyang ubé buet nyang neupeugah lé Allah, nyang neupeugah lé Rasulullah. Maka tapeuudeb tanyoe majlis iéleumé, nyan seubeuna jih itu hal yang terbaik. Tapi pastikan ilmu yang bermanfaat di dunia dan akhirat. Teuh ilmu yang bermanfaat, semakin takut pada Allah, semakin insaf dan sadar terhadap masa depan akhirat, semakin hati-hati dalam kehidupan. Nyan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang memperbaiki sikap dan akhlak, yang menjauhi dari dosa. Jadi, tanyoe meunyoe roh cinta keu iéleumé, tajak bak teumpat iéleumé nyan, itu manusia yang paling beruntung sebenarnya. Cuma nyang stres di uroe nyoe, lôn kalon, pakon ureuëng inong leubeh sadar ngon ureuëng agam. Mungken ureuëng agam leubeh kreueh kadang, maka hék tapeuleumie. Ha. Atau ureuëng agam nyoe le laloe. Nyang ubé buet hana teupeue lé, peue sabab. Tapi lôn kalon-kalon, mungken ureuëng agam nyoe le laloe. Pakon laloe? Karena le aktivitas nyang meulalaikan bak ureuëng agam leubeh le ketimbang ureuëng inong. Ureuëng inong hana keudè kupi geuh. Nyang na rumoh sagai. Ha, nyoe ta-eu inoe pakai keudè kupi keu ureuëng agam mandum. Nyan keudè kupi nyan ta-eu langganan keu saboh keudè kupi. Ha, lheueh geuduek keudè kupi nyoe, ka tinggai keudè kupi jih, nyang geupeurata geuwék-wék nyan. Ha, kadang nyang hase geupeuduek uroe nyoe geuqadha lom singoh. Ha. Lheueh nyan TV geupike saboh, ureuëng inong saboh TV rumoh sagai. Ureuëng kamoe agam kok jai TV meuh. Nyan rata keudè kupi, TV kamoe mandum. Wah, habéh giliran. Uroe nyoe ka mulai, keuneuk ureuëng inong na keuneuk mulai jak duek-duek keudè kupi. Nyan pih ka parah lom, nyan ka gadôh lom ureuëng beuet singoh, ka lom ureuëng keudè kupi. Ha. Sehingga keubiasaan nyoe han ék peugadôh. Sabab buet ka idong, akai ka idong jih hana mangat nunggu. Ka idong tanyoe pat biasa, asai malam pat taduek, nyan nyoe hana tajak duek keunan stres teuh. Asai uroe tajak, meunyoe hana tajak keunan stres teuh. Ha, jadi merubah kebiasaan itu memang tidak gampang. Sehingga majlis ilmu buet nyang paling afdal nyoe tertinggal. Karena aktivitas ilmu yang bermanfaat, Nyan adalah yang paling istimewa di dalam tajalani kehidupan setelah hal-hal yang pokok yang penting laén. Ai thai na leubeh watée, jak mita majlis ilmu yang bermanfaat. Kalau itu yang terbaik. Jadi, seumalam nyoe, nyoe tajak taduek inoe, nyoe bék taanggap sambilan. Ladôm na geujak, kana hana sibok geupulaén maka geujak keunoe. Ci keubiôk na sibok pulaén, geuteukeubah majlis ilmu. Itu salah. Pakon droen hana jak bak majlis ilmu, sibok jak u blang. Pakon hana jak majlis ilmu, hék that bunoe uroe. Nyan alasan-alasan nyang salah seubeuna jih. Hai salah alasan, kiban salah alasan. Tatinggalkan yang terpenting dengan halangan jih yang hana penting. Lagée ureuëng bu han pajoh nyan. Pakon han pajoh bu, hék that jieb ie. Hék that jieb ie bunoe ka keuh hana pajoh bu. Atau hék that pajoh keureupuk, sibok that pajoh keureupuk, maka hana pajoh bu. Ha, geujak bak khanduri geuh nyan, cok keureupuk pajoh. Pakon hana pajoh bu, ka lheueh pajoh keureupuk. Keupeue tapeuteuntang, pajoh keureupuk pajoh laju, tapi bék tinggai pajoh bu. Jadi keuneuk bu sibok ngon keureupuk dia. Pakon hana neujak beuet, neujak bak teumpat iéleumé, sibok that jak u blang. Boh ka jeuet cit. Peue hasé jak u blang nyan? Ka jeuet lah, meunyoe hana ipajoh tikoh ka na padé tanyoe, nyoe ipajoh tikoh hana hasé teupeu kan? Lheueh maté, meunyoe hana amal keubaikan, han meunyeusal. Dudoe trok keudeh uroe akhirat, pakon droe hana tamong syeuruga, sibok that jak u blang. Pakon hana deh tamong syeuruga, pakon rhot lam neuraka, alasan jak u blang, alasan mita raseuki, sehingga masuk neraka. Apa tidak bodoh? Nyang keu nyoe bah tanoh peugalak. Nyang peugöt sirul mubtadin, peugöt pergerakan. Sebenarnya pakiban cara semuanya beubeuruntung. Nyoe inoe cit rak pudek ka. Nyoe inoe nyoe malam nyoe. Malam nyoe nyoe ka taduek inoe. Beutôi-beutôi duek walaupun sijeuem beuruntung ke depan. Nyang kiban cara. Karena hana yang terbaik selain daripada selamat dari neraka masuk syurga. Tanyoe nyoe ureuëng meuiman. Hana nyang terbaik katanya. Donya nyoe jeuet milék tanyoe mandum, tapi berakhir kepemilikan nyan deungon abéh umu. Jai that harta, dumpeue makanan ék tabloe, watée tuha mantong han ék tapajoh lé. Keupeue le péng tapajoh han jeuet? Nyoe kan? Tanyoe péng le, keupeue hai duek cari makan bah. Meunyoe ka leubeh jeuet tapajoh, bu jeuet tapajoh 10 boh pingan sidroe teuh. Walaupun jai that breueh keudeh, teutap kan saboh pingan saboh pruet cit. Mangat bak babah. Mangat bak babah. Meunyoe hana mangat lé, ada duek mangat makanan, meunyoe babah hana mangat lé, teutap hana mangat lé. Keupeue na péng, babah hana mangat. Péng le. Dudoe ka ipeugah dokto. Nyoe jeuet pajoh, jih jeuet pajoh. Keupeue péng malam? Kan? Ulôn tanyoe ka tuha, ka tuha. Igoe tan lé, sapeue tan lé. Makanan mangat keudeh. Dipajoh lé ureuëng muda memang mangat. Ada tapajoh lé geutanyoe, teutap hana mangat. Hai tanyoe padé na saraf hana beureh lé kan. Teutimpan igoe dipajoh mangat keudeh. Itanyoe saban tapleue bak fa deungon tapeutak lah bah saban nyoe. Pat mangat lom. Lheueh nyan watée ka tuha teuh, reuncana taneuk peubuet ibadat. Di ka sakét-sakét. Lheueh tarukuk, lheueh tasujud ka ék tabeudôh deuh. Watée han ék baru sadar. Ya, ka ék tabu teupé. Watée han ék taseumayang, baru hawa seumayang. Watée han ék ibadat, barô hawa ibadat. Hai gét cit ketimbang tan. Ha. Watée han ék teuh, nyan barô lagée ureuëng barô puasa teuh han ék pajoh bu. Maka aktivitas ilmu, asai na watée luang ilmu. Asai na watée luang ilmu. Nyoe kheueh para sahabat nyang neudidik lé Rasulullah lagée nyoe. Hebat that ureuëng Islam, sehingga terkenal dengan generasi ilmu pengetahuan. Awak Barat maju setelah bersentuh dengan peradaban ureuëng Islam cinta ilmu. Nyan para sahabat hana geupiôh bahas ilmu, kecuali ka geujak WC. Asai jak duek bak pat bahas ilmu, itulah saat yang cukup bahagia dan cukup senang. Deuh rasa beruntung. Hana boh-boh watée. Toh ilmu yang bermanfaat, ilmu yang memperkuat keinsafan dan kesadaran sehingga menyelamatkan masa depan abadi. Nyan kheueh ilmu tasawuf, ilmu tauhid, ilmu fikah. Tanyoe sulet tapeusadar droe-droe teuh. Teuh, peue sadar insaf nyan jeuet tapeugét laju keudroe. Nyoe uneuk sadar laju keudeh, uneuk insaf laju keudeh. Oh, ha deh. Harus na sebab-sebab. Salah satu adalah majlis-majlis ilmu. Ha, keujeuet nyoe meunyoe tabeuet. Tabeuet pertama ilée kitab-kitab nyang geukarang lé para ulama-ulama, para waliullah. Ha. Nyan na manfaat. Pertama ilée, meunyoe tabeuet kitab ureuëng nyan, na doa ureuëng nyan. Nyang meudoa, "Ya Allah, neubi beureukat keu ureuëng beuileumé lôn." Ureuëng nyan ureuëng mustajabah doa. Keujeuet bèk tapike nyang meukitab Jawoe nyan. Ha, kitab peue nyan. Oh, kon persoalan ileumé jih. Toh, persoalan nyan soe tuléh jih. Keupeue hayeue that laén tapi hana beureukat? Nyan hal nyang pertama. Nah, nyan hal pertama. Kalau bisa, full keu ileumé ju benda. Selain daripada hal-hal yang wajib, yang penting lain. Seandai jih geutanyoe ureuëng kaya hana mita raseuki, hana payah mita raseuki. Untuk tapajoh kaseb, untuk nafakah kaseb, hana peureulée tatamah lé. Tamah ileumé ju mantong, jak bak teumpat untuk persiapkan diri supaya kaya akhirat. Nyan bahagia. Ladôm geutanyoe péng ka na, keubu kaseb, eungkôt kaseb. Teugadôh tapike tai hana na. Nyan habéh-habéh jih. Meuseu untuk lomba peukaya droe, peuhabéh watée bak mita raseuki, nyan habéh. Keujeuet tanyoe ureuëng inong nyang ka na lakoe tukang mita raseuki, hana payah hék geutanyoe tabantu lakoe mita raseuki. Cok keuseumpatan yue. Ha, cok keuseumpatan selain daripada berbuat tanyoe urusan rumoh tangga, nyang laén pakai untuk mita ileumé. Bék gadoh laloe tamupat, laloe ngon medsos. Ah, laloe uroe nyoe kan pertemanan, pertemanan. Peugah broh putôh habéh watée inan, hana mupu api. Bahasa nyang hana peureulée, berbicara nyang hana peureulée. Malah cit kon nyang hana peureulée, nyang peureulée hana. Roh mupeubuet nyang peureulée hana. Hai nyang hareuem-hareuem, nyang dosa-dosa. Nah, karena pakon? Hana diisi dengan hal-hal yang terbaik, maka watée nyoe otomatis akan terbuang pada hal yang tidak baik. Pakon keujeuet laloe tamupat, pakon keujeuet laloe tabahas hana penting? Karena hana tapeulaloe droe bak nyang terpenting. Ci peulaloe droe bak nyang terpenting, hilang nyang hana penting. Pakon roh tamupat, si karena hana sibuk ngon meuratéb. Ya? Boh droeneuh teuh neujak beuet keunoe, neujak malam nyoe, na neumupat. Nan teumé mupat. Teungoh tabeuet pajan tateumé teuma. Kiban cara bubek tateumé ju mupat nyan, tapeubuet ju lam peue laén nyang bubek tateumé mupat. Maka butuh ilmu supaya mangat tatu'oh jalani kehidupan, ilmu yang bermanfaat. Ha, nyan yang pertama. Ha, nyan ka teuingat lé phon, nyan nyang nyoe beujeuet, nyang mampeuet beujeuet nyoe. Ka han jeuet that jeuet bacut. Ya? Ka hana teupeue that, teupeue hana teupeue ka jeuet. Nyan nyang keudua, nyang pertama. Yang kedua, apabila geutanyoe hana mungkin tacari ilmu yang bermanfaat, hana mungkin tahasilkan. Hana mungkin karena le alasan lah. Pertama, hana gurée kadang. Na ureuëng seumeubeuet hana ngon tajak, jiôh. Ha, atau tiep hana ureuëng. Roh tinggai pat lé, di nanggroe Cina, nanggroe Batak tinggai, kiban dan neuk beuet maksud jih. Ha. Meusti hana mungkin tahasilkan atra nyan. Atau geutanyoe na hal pokok jih nyang hana mungkin talakukan hal yang paling utama. Nyan yang kedua, yang terbaik adalah ka keu taibadat keudroe teuh. Taberzikir, taibadat keudroe teuh, tatasbeh. Ha, pokok jih peue-peue nyang jeuet keu ibadat. Jadi, meunyoe ban beungoh, ka lheueh lah, lheueh tagom bu, ka lheueh pajoh bu, ka lheueh taseumayang duha. Teubeuh watée, na tinggai watée. Pakek keu ibadat. Nyang bék duek hana mupeue, preh-preh lhôh, preh-preh cot uroe. Jadi, keu leubeh dia meunoe ureuëng preh na. Lheueh tapajoh bu beungoh, tapreh pajoh bu cot uroe. Lheueh tapreh pajoh bu seupôt. Eumpeuen saya-saya dak ulée tu. Ha. Kiban cit langsung isi dengan ibadah, berzikir, pat na majlis zikir, tajak berzikir, oh hana ramé-ramé, sidroe teuh. Ha, nyan fadilah zikir. Nyan beuruntung watée. Bék teubeuh. Ha. Isi ngon zikir. Meunyoe hana taisi ngon atra nyan, pasti terisi ngon peue laén. Kadang mita ureuëng, mita ngon, untuk peugah haba, peugadôh stres. Ya? Hon ya, waktu biasa stres, that kesepian lah. Ha, rasa sepi. Pakon sepi, memang hana ngon, stres teuh. Nyoe telepon hai kajak keunoe lé. Duek-duek tuproh cakra. Ha, nyang inan pun mulai laju, nyan macam terjadi inan. Inan terjadi fitnah, memfitnah, inan terjadi meuupat, ghibah, inan terjadi, bukan menjatuhkan orang lain dan sebagainya, dosa-dosa. Pakon? Karena hana aktivitas nyang ka tapeuwajéb droe keudroe teuh deungon nyang baik. Innal faragha ila salamika qadani, wala rubbama amilal fudulal farighu. Karena waktu yang kosong tidak diisi dengan hal-hal yang baik, menggiring kepada ingin berbicara dengan teman-teman. Ulôn uroe nyoe na ngon alat berbicara, komunikasi. Karena hana isi dengan buet kebaikan, kan langsung aju bloe pulsa pakai atra nyan. Ya. Ha. Igoe ilôn Quran, itanyoe atra nyan. Ha, nyan inan peugah lah. Inan tersesat, inan dosa, inan tadeungoe hoak, ha, ureuëng mupat. Gob mupaki, geutanyoe baca-baca. Ha, keuneulheueh buet, geutanyoe terpengaruh teuh hana tasengaja. Ha. Le hal nyang merugikan. Sehingga dudoe habéh watée ka atra nyan. Bahaya. Peue sabab? Karena hana taisi dengan hal yang terbaik. Karena hana tamenek kehidupan tanyoe. Kiban cit geutanyoe ureuëng hana menek, hana perencanaan sapeue, hana ileumé perencanaan. Ya. Artinya udeb geutanyoe hana tarencanakan yang terbaik. Ka keuh terbawa arus lah. Ho ye bahu igoe. Nyoe ureuëng hana reuncana droe, pasti reuncana igoe. Hai gob phôi lé syaitan. Man syaitan na dua, na syaitanul insi, na syaitanul jinni. Syaitan na syaitan manusia, na syaitan jin. Ha, na jin biet-biet, na ureuëng lagée jin. Nyai reuncana teulat nyan, reuloh lah. Kiban cit supaya isi dengan zikir, isi dengan tasbih, isi dengan doa-doa. Oh, ya mita tarekat-tarekat laju. Samadiyah-samadiyah laju keudroe tu. Nyang bèk boh watèe nyan, mupu that. Nah, nyan nyang keupadub, nyang keudua. Ha. Boh ka, dua boh nyan kira-kira cocok? Pasti jaweueb, nyang keuh nyoe, nyoe, roh hai. Nyang hai teuh meunan, nyang keu reutak-reutak geutanyoe meunan. Nyang keuh geujeuet meunan teuh sabe-sabe gara meunan dah teumiti. Bèk tapreh ék jih, peubuet laju. Tapreh galak, bèk preh-preh galak, adak hana galak, peubuet laju. Bèk, jangan ikuti perasaan, tapi ikuti pertimbangan ilmu dan akal. Tanyoe reuloh lam udép nyoe kareuna ikot perasaan, kon taikot ileumèe, kon taikot pertimbangan. Ho nyang mangat perasaan tapeubuet, nyan reuloh udép teuh. Kon lagèe atoran taikot. Ureueng hana pernah berhasil apabila ikut perasaan nafsu. Ureueng nyang berhasil hanya ikut aturan ilmu. Bèk peugah sagai-sagai nyang keu reutak-reutak geutanyoe. Mandum ék geutanyoe. Tajak u blang meunaleh-naleh tabungoh, tamu'ue ék agoe. Pakon nyoe han ék? Han ék keu mak peurasaan sagai kan? Tapi ikot beu-o kan? Tapeutimang beu-o. Beu-o siat takana, tinggai gadoh tapeutimang jih. Lawan bosan, lawan malas, baru berhasil. Nyoe ureueng beu-o sapeue han berhasil. Hawa keu kaya taneuk mita raseuki, tapi dumpeue beu-o tapeubuet, ék meurumpok. Hawa beuna padé, jak u blang beu-o teuh. Asai ta-eu blang beu-o taju, nyang meurumpok hasil panen. Ha, soe nyang meurumpok hasil panen? Ureueng hana beu-o jak u blang. Ha. Kapan menjadi orang baik, punya amal kebaikan? Di saat mampu melawan bosan berbuat baik. Beu-o-beu-o keudeh peubuet-peubuet laju. Lawan beu-o sampai mubalek keu jeumot. Nyan baru sukses. Karena manusia saban mandum, santeut mandum. Ha, takalon na ureueng bawaan geuh nyan carông keudeh, tapi dudoe gagal. Na ta-eu ureueng hana carông that, tapi sukses. Watèe tapeuriksa, kadang bak nyang carông jih na peunyakét beu-o. Nyang bak bangai nyoe na peunyakét jeumot. Geujak tanyoe peue lom nyang mita-mita ileumèe, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ilôn meunyoe ka neubi bangai, bèk neubi beu-o mantong." Insya Allah sukses. Keupeue carông beu-o, hana makna carông nyan. Beu-o, ya, lagèe ureueng le raseuki kan. Ya, harta warisan seb jai. Tapi beu-o ureueng nyan tapreh habéh katanya. Lheueh nyan teudoe utang lom. Pakon beu-o. Geujeuet le aneuk ureueng kaya dudoe terpuruk karena peunyakét beu-o, kon hana modal, modal tu. Na aneuk ureueng gasien. Hana deuh kala rauh pih, tapi menjadi manusia sukses. Pakon? Dia sanggup melawan bosan. Jadi, bèk beu-o, akhirat meunan cit harôh lawan beu-o jih. Bèk peutimang beu-o. Bèk peuntreuek-treuek, sabab meunyoe ureueng beu-o sabe peuntreuek-treuek. Padahai bèk beu-o. Alasan macam dum. Lheueh-lheueh nyoe mantong singoh mantong. Peugah aju beu-o ku. Nyang ka beutôi. Ya bèk peugah nyoe singoh, lusa, lheueh nyoe, sibok nyoe, sibok jih, nyang kon nyan. Ha. Nyan nyang keudua. Nyan menjadi pilihan, peue mengisi waktu-waktu kosong tanyoe, sehingga hana kosong. Padit ka keudua, eh? Teuingat kan? Ha. Nyan nyang keudua. Boh ka. Itanyoe nyan pih hana tapeubuet meuseue. Hana ék lé nyan buet ibadat duek, karena ureueng nyan nyoe bak duek inan sidroe ibadat nyan sihat ék lagai-lagai. Sihat ék, meunyoe biet geuduek biet teungeut laju. Rencana geuibadat langsong dudoe teungeut laju. Bang geujak meuratéb langsong iwoe keu teungeut. Igat nyan buet meusibu meujak-jak. Han ék meunyoe meudeh. Ya, meunyoe nyan han ék meudeh pakriban? Ha, cok sikap laén nyang keu lhèe. Nyang keu lhèe. Peue nyang keu lhèe? An tasytaghila bima yasilu anhu minhu khairan ilal muslimin. Ha. Meunyoe han ék meunan, sibukilah diri, isi waktu dengan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat ke kaum muslimin laén. Ha, mita, hana peue roh meunyoe meureutéb nyan han ék, nyoe meukat nyan ék. Meusti iktikaf lam seumeujid nyan cit ka hase ju. Tapi meunyoe ikidée iktikaf, nyan adak meuleuh uroe malam pih ék cit. Sambung malam lom, ék cit. Hana peue ka keu iktikaf ju ikidée. Cuman iktikaf ikidée nyan itanyoe menghasilkan manfaat bagi ureuëng Islam. Mita ju kaya, mita péng, mita ju kaya. Óh lheueh nyan kekayaan tanyoe tabantu kaum muslimin. Kekayaan tanyoe hasil usaha geutanyoe tabantu tapeukong agama. Tapeubuet-buet nyang bermanfaat keu ureuëng ramé. Tapeubuet nyan karena Allah. Karena neupeugah lé Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sigét-gét manusia bermanfaat keu manusia laén. Manfaat. Oh, itu nyang meunan cit, nyoe tameuratéb hai. Ka keuh yue-yue gob pakat-pakat gob meuseudeukah mantong pih jeuet cit. Ya, itu ka yue meuratéb hai. Papan neuduek meuseudeukah ya. Ha, tabantu ureuëng Islam laén ya. Nyan pih taniet karena Allah tapeubuet na cit pahala. Nyang bék tanyoe jeuet keu manusia donya tan akhirat hana. Tanyoe nyoe ureuëng carông meunoe. Tapeubuet-buet nyang paleng peunteng ilée phon, nyang manfaat untuk seulama-lama jih, yaitu akhirat. Ha. Nyang keudua, buet tapeubuet beuna manfaat donya akhirat. Nyang bék meunoe, donya tan akhirat hana, nyan leupah rugoe. Gaya kafé gasien. Donya tan akhirat hana. Nyang keu ngon teuh. Oh, hana peue-peue tika, ibarat ka keu hana, peubuet-buet nyang jeuet keu amal kebaikan. Bergerak di bidang sosial. Keu uroe nyoe teupeugah pergerakan dakwah, peugah BMU. Ha, peugah pergerakan dakwah, bantu ureuëng gasien. Ha, kiban péng 10 ribée jeuet peugah rumoh. Ba teuh sidroe geuh, ha, si, watée ka ramé-ramé ka si. Ajak ureuëng laén. Sira duek-duek nyan tapeugah mantong. Ikhlas, hana péng pakat gob. Karena Allah Taala geubri pahala kon meucéh ata droe teupeubuet. Ata gob peubuet gara-gara geutanyoe na pahala até. Ha, jadi nyang pahala droe teupeubuet, keubaikan droe teupeubuet, pahala tameuagen, malah pahala meuagen leubeh le. Meuagen, agen keubaikan. Leubeh le. Ban tapeubuet tanyoe diikot lé gob. Nyan ramé ureuëng ikot, ramé pahala tanyoe. Maka na cit laba. Manfaat keu ureuëng Islam kan? Ban tapakat jih jak beuet na manfaat keu ureuëng nyan. Nyan teumasok peubuet, tapi seumeubeuet hana dia. Cuman pakat-pakat gob sagai jak beuet. Man, hana pahala ureuëng jak beuet nyan. Pahala. Pahala lagée geubri keu ureuëng nyan, geutanyoe nyang pakat. Keu na cit. Ha. Nyan udeb agama. Nyoe ka tapeuudeb agama tieb-tieb sigoe watée, tieb-tieb sigoe peugah rapat lagée nyoe, peugah ramé-ramé. Nyang keuhinan udeb, lé nyan geusok siloe. Bék meunan, bék tieb-tieb sigoe, tapi sabe ju. Dakwah hana meucéh peukhanduri sabe, hana meucéh meusapat sabe. Sidroe pih jeuet si dakwah. Sidroe pakat, sidroe pakat ngon maséng-maséng na ngon ajak kepada kebaikan. Karena Allah geupeugah lam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Gata hai ureuëng meuiman, umat Nabi Muhammad adalah umat yang terbaik. Kapan menjadi terbaik? Di saat geutanyoe lahé lam kalangan manusia, ta'muruna bil ma'ruf. Ajak ureuëng bak ma'ruf, wa tanhauna 'anil munkar, cegah ureuëng dari kemungkaran. Nyan ureuëng nyang terbaik, umat nyang terbaik. Maka malam nyoe tameusapat inoe kan sekedar jak beuet. Tapi lé nyoe menjadi pergerakan tanyoe bangkit mengajak orang lain kepada kebaikan, menjadi manusia yang bermanfaat kepada yang lain. Ha, nyoe nyang keulhèe. Kebaikan-kebaikan, ha, yaitu bima yasilu minhu khairun lil muslimin, dengan sesuatu yang sampai kebaikan ke ureuëng Islam. Lakukan. Walau sedikit. Nyan padub ka? Lhée. Óh lheueh nyan tanyoe hadir geupeugah, menyenang-nyenangkan ureuëng laén. Wa yadkhulu bihi sururun lil muslimin. Tanyoe hadir membuat orang lain senang. Peuseunang-seunang gob mantong tanyoe. Nyang seunang, nyang susah teungoh hana péng, tabantu péng tanyoe. Nyang susah teungoh pikeran geuh, tapeuseunang pikeran tanyoe. Adak kali hadir bermanfaat keu ureuëng laén. Nyang inong bermanfaat keu lakoe, nyang lakoe menyenangkan peurumoh, nyang ngon menyenangkan ngon laén. Pokoknya hadir membuat orang lain senang. Hana ék tapeuseunang ngon harta, peuseunang ngon pribadi, ngon keupribadian, ngon akhlak, ngon sikap. Keu jeuet Nabi neuyue peugah, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Senyummu di depan saudaramu itu sedekah. Keupeue neukhém mangat seunang watée ka lôn, bék susah hai. Watée tapeugah haba geutanyoe teungoh susah, beupuléh susah hai. Tapeubuet nyan keupeue? Kareuna neuyue lé Allah, na pahala. Héh, khém, keupeue neukhém? Neuyue lé Allah. Kiban neuyue lé Allah? Yue khém, yue khém-khém. Kon, menyenangkan orang laén. Pulang ureuëng peurumoh, geupeuseunang lakoe, rida Allah bak rida suami kan? Teuk lakoe neuh, héh, neukhém droen. Keupeue neukhém? Mangat geubi péng kon, neuyue lé Allah. Ha, menyenangkan hati, bék neupeubloe boh krue sabe. Nyang geupeuet tameh teugeujak u luwa droe. Bék neupiké hana susah geuh, teugoe rumoh teuh boh krue. Nyang hana lé, teuh ka geutampa ureuëng di luwa, padahai masalah di rumoh. Pokok saling menyenangkan. Teutam tutoe pih tamah susah. Nyoe kan teutam tutoe tanyoe hana teungoh éh, mak umu roh malam hana teungoh éh lé. Teutam ureuëng pakon tahe-tahe ni roh. Pasakét até ku li peugah di sijih. Ya, gara-gara haba jih ka hana teungoh ureuëng jih. Ya. Itu hana ka thèe, ge ureuëng mupat. Buka rahsia ureuëng nyoe, buka rahsia ureuëng jih. Ka paké ureuëng jih gara-gara nyan. Hancur rumah tangga ureuëng laén, hancur persaudaraan lam rumoh tangga, hancur kekompakan keluarga, hancur kekompakan sesama ureuëng Islam. Karena tutoe geutanyoe itu hadir menghancurkan, bukan bermanfaat. Ureuëng Islam kon lagée nyan, ureuëng Islam hadir bermanfaat, ureuëng beriman hadir menyenangkan yang lain, membuat yang lain itu jadi baik. Nyan sikap nyang geuyue lé Allah. Nyan agama nyan. Ha. Jadi peubuet nyan, dia idkhal surur. Atau memudahkan ureuëng-ureuëng berbuat amal kebaikan. Na ureuëng peugét masjid, jak bantu, hana harta, bantu ngon teunaga. Na ureuëng teungoh bantu peugét pergerakan untuk manfaat keu ureuëng Islam, tanyoe hana péng, bantu pikeran na pikeran, bantu watée nyoe na watée, na teunaga, bantu teunaga. Pokok jih selalu hadir bermanfaat kepada orang banyak. Nyan profil ureuëng meuiman dan ureuëng meuagama. Padub ka? Ha, ka lhée. Boh ka. Meunyoe neukalon na ureuëng laén lagée nyan, na gét? Gét kan? Kadang neukalon na ureuëng meunan akai, na gét? Na galak na keu ureuëng meunan? Galak kan? Nyang keu droe taju beumeunan. Peue galak-galak keu ureuëng laén? Ita nyoe ka meunan. Keu ureuëng laén gét leupah galak teuh. Keu droe hana galak teuh. Hai ureuëng ada duit paléh, tapi keu ureuëng gét galak geuh. Tapi hana tinggai peugét droe geuh. Padahai geupeugah ju droe geuh meunan, meunyoe galak keu gob meunan, droe ju peugét meunan. Mantua keudroe teuh. Ha, ban. Padub ka? Lhée ka? Phon teuingat meunoe kan? Baik, dia dah peugah keu lhée, ka dua phon tu. Dia dah peugah nyang keudua, ka dua nyang keudua. Dah peugah nyang keu lhée, ka dua nyang keudua. Dah peugah nyang keupeuet, ka dua lhée boh dikeue. Woe rumoh, saboh dah lé tinggai. Jom beutinggai tu maté beutinggai. Bèk rugoe tak peubuet dulu gesot. Nyang keupeuet. Ha. Hana ék geutanyoe. Peurtama geutanyoe tamita ileumèe pih Ha, si. Sebab macam-macam. Dan ibadat keudroe teuh, mai tarekat nyoe, mai tarekat jih pih. Hana si. Hana teuh. Ha, oleh nyan, peubuet lagée bunoe nyang keu lhée pih hana mungken. Kadang tinggai sidroe teuh sagai. Toh hana pat tabantu kali bantu igoe, meuseu. Ha. Nyan ka keuh cok nyang keupeuet. Cok nyang keupeuet. Nyang bék nyang keulimong tu. Keupeuet kaseb. Peue cok nyang keupeuet? Ha, peue peugah? "Illam taqwa ala zalika, fastaghil bihajatika iktisaban ala nafsika au ala iyalika." Kalau yang tiga itu memang tidak sanggup, beutôi-beutôi hai, ka keuh lakukanlah usaha, bekerja untuk kebutuhan pribadi dan kebutuhan keluarga. Ka hai keu kon keuluwarga, keu ureuëng Islam laén. Jaga nyang bék nafakah keu keuluwarga hana usaha. Peubuet-buet nyang na manfaat keu droe untuk keupeuntengan droe dan manfaat keu keuluwarga. Bék laloe ateueh boh watée. Ideh i rumoh itoh ék kuah, itoh angén, dan ipajoh sapu. Kiban cit, lakukan kerja. Ha, tu kebutuhan pribadi dan kebutuhan ureuëng laén. Bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang membebani ureuëng laén. Tanyoe beu keureuja, gadoh meulakée. Kée keunoe lakée keudeh. Ata hasil gob keureuja, nyang keu nyan tapreh teuh. Preh-preh gob keureuja, nyoe lakée-lakée mantong. Nyan han geubi. Kerja sendiri, jangan harap pada orang lain. Nyoe kan ibadat tan beu lom ka dum taseudeukah. Meundeungoe, han teumé mita rezeki karena geuibadat. Hana le pala-pala ureuëng seudeukah keu gobnyan. Nyan meunyoe han ék talhée bunoe, bu, sibuki diri untuk kepentingan pokok pribadi yang paling utama atau untuk keluarga. Ya. Óh lheueh nyan lom, di dalam tausaha kepentingan pribadi dan keluarga, hati-hati jangan menyakiti orang Islam yang lain. Bék bak tamita rezeki geutanyoe meularat gob. Abéh re tapeungeut gob. Hai bak mita-mita rezeki, keu hinan kamoe peungeut gob, mutang hana bayeue. Janji laba, habéh pangkai-pangkai. Ha, nyang keu meunan-meunan, pokok jih habéh meuilaya gob saja-saja deh. Jadi, bak tausaha kepentingan droe teuh, jangan sampai menzalimi yang lain. Selamatkan orang Islam. Kalaupun tidak bermanfaat, jangan hancurkan orang Islam yang lain. Ha, dia bak tajak u blang. Ka tamu'ue untuk kepentingan rumoh tangga. Nyan ateueng lumiek gob bék tagidong. Nyan ka hana tapeuseulamat ureuëng Islam laén. Sabab takheun peuseulamat hana meucéh peuseulamat tuboh. Peuseulamat kepentingan. Kepentingan ureuëng laén, selamatkan. Jaga, karena ciri khas ureuëng Islam, profil ureuëng Islam adalah orang yang menyelamatkan saudaranya dari perilaku buruknya dan dari lidahnya. Lidah tanyoe hana menghancurkan ureuëng laén, hana berakibat tidak baik ke ureuëng laén. Sikap tanyoe juga hana menyakiti orang lain. Ha. Jaga. Oh, masalah kepentingan pribadi, silakan jalankan, tetapi bék sampai merugikan ureuëng laén. Nyan jaga. Lagée nyan sikap. Wa amanu min lisanika wa yadika. Harus aman ureuëng-ureuëng Islam laén dari lidah geutanyoe dan jaroe geutanyoe, atau kekuatan tanyoe. Bék menzalimi ureuëng laén. Oleh nyan peuseulamat agama. Nah, agama tapeuseulamat. Ka ék tapeukong tamita laba, bék tareuloh agama. Bék gara-gara tamita rezeki tinggai seumayang. Bék gara-gara tamita rezeki tapeubuet keumungkaran. Karena kadang-kadang bak tanyoe mita rezeki, nyang deuh rezeki sit bak meuilaya gob. Nyang deuh rezeki sit bak hareuem, nyan meunyoe hareuem hindari. Silakan cari rezeki, pastikan halalnya. Jangan terjadi kemungkaran di saat geutanyoe mencari kebutuhan. Nyan sikap ureuëng Islam. Na gét meunan ureuëng Islam? Kok gét Islam, kan? Ci ureuëng Islam geuamalkan lagée Islam nyan, na gét? Gét, kan? Nyoe keuh meunoe nyang gambaran, sedikit gambaran kehidupan generasi awal Islam. Kok gét ureuëng? Konsep Islam terbaik. Tapi nyang sayang uroe nyoe, ureuëng Islam hana geuteupeue iéleumé Islam. Pajan geuteupeue teuma hana soe peurunoe? Oh, na soe peurunoe, hana meurunoe, pajan geuteupeue teuma? Ci tateupeue konsep Islam, taamalkan, sungguh indah kehidupan nyoe, peradaban yang luar biasa. Trok ngon uroe nyoe hana konsep nyang leubeh gét daripada konsep Islam. Teutap konsep Islam meunyoe ureuëng teupeue nomor satu, nyang sayang uroe nyoe ureuëng Islam kon nomor satu. Peue sabab ureuëng Islam terpuruk? Karena hana geuikot Islam. Jadi, peugah meunoe nyoe gara-gara syariat Islam han maju tanyoe. Kon, tanyoe han maju karena ureuëng Islam keubah Islam. Ureuëng Islam hana muphom Islam, ureuëng Islam hana geuamalkan Islam, maka hana maju. Ci ureuëng Islam kompak amalkan Islam, hebat. Allah neujanji lam Al-Quran, "Lau amana ahlul kitab, lau amana ahlul qura wattaqau, lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard." Meunyoe ahli saboh nanggroe nyoe beriman dan bertakwa, akan kamoe buka keberkatan dari langit dan geupeuteubiet beureukat dari bumoe. Allah neujanji. Teutapi, han trok janji Allah nyan, karena seubalik jih teujadi keumungkaran jauh dari keuhidupan Islam. Ureuëng Islam geutinggalkan Islam lam keuhidupan. Phon geutinggal ilée Islam rot iéleumé. Jangankan geupeubuet Islam, iéleumé teuntang Islam mantong hana muphom seucara meurata. Sehingga iéleumé fardhu ain nyoe leubeh le gagal ngon sukses. Hana sempurna. Peundidikan di nanggroe ureuëng Islam hana piôh-piôh, mulai aneuk manyak tiek-tiek khan uroe jak beuet, jak sikula, jak peundidikan. Teutapi iéleumé Islam hana. Dudoe trok lom ureuëng uroh nanggroe nyoe keuneuk pinah peundidikan Islam lom bak peundidikan nyan. Keuneuk leubuet tinggai teuk peundidikan Islam di bak inong balée. Hai ureuëng inong balée, na rumoh hana balée. Hana paiduek aneuk miet, hana biaya. Han sép keukuatan. Akhé jih meureuloh teuk nanggroe. Ka nanggroe nyoe, nanggroe-nanggroe di Islam, atra-atra kafé, péng-péng kafé, dumpeue keu kafé. Kenapa? Karena kedurhakaan dengan Allah, yaitu umat Islam membelakangi Islam. Jadi, nyang keu lagée nyan tapeubuet. Akhé jih peue, meunyoe geutanyoe lagée nyan, geutanyoe kheun ka itamong lam deurjat. Nyoe tingkat nyang keupeuet, deurjat ashabul yamin. Ha. Ka hana laba, hana rugoe. Ka hana tingkat tinggi lam syeuruga, hana rhot lam nuraka. Ka hana kaya, hana meutem pané. Ha, nyan tingkat paleng reundah seulamat. Ha, meunyoe hai geutanyoe beulagée bunoe jih, ka keuh tingkat urusan pribadi, peubuet nyang wajéb-wajéb, óh lheueh nyan usaha deungon keubutuhan pribadi dan keuluwarga, keumudian hana meulakukan keumungkaran dan dosa-dosa di dalam rangka tamita keubutuhan udeb. Nyan éh nan paleng kureueng ka seulamat. Kareuna pakon geupeugah? Manusia nyoe na lhée boh macam lam hal keuhidupan agama jih. Ha, na manusia salim, salim seulamat. Nyang keudua, rabiah, beuruntung. Nyang keulhée, muktasir, rugi. Ha, tanyoe udeb lam donya nyoe, di dalam tajalani keuhidupan agama geutanyoe, bék sampai rugoe. Ka hana laba, beuseulamat mantong ka jeuet. Nyoe tingkat seulamat keu tingkat keupeuet? Meunyoe kon atra nyang tingkat keupeuet, nyan ka hana lé. Leubeh gét maté rupanya ai beudé. Rugoe. Nyang na dosa-dosa bak mita rezeki, dosa bak mita rezeki tinggai ibadat, bak mita rezeki tinggai seumayang, bak mita rezeki menyakiti ureuëng laén, mengkhianati ureuëng laén, nyan ka rugoe udeb. Sehingga perjalanan udeb nyang geujalani adalah perjalanan ke neraka, kon perjalanan ke syurga. Kiban sit tanyoe, bék teubiet dari peuet nyan. Ék lagée nyan, maka seulamat udeb. Han ék meunan, binasa. Ha, meunan cit di dalam kehidupan ngon manusia. Dalam hubungan antar sesama manusia, ka han ék bermanfaat keu ureuëng laén, bék merugikan dan rugoe keu ureuëng laén. Karena manusia na lhée macam, bah. Manusia nyoe na lhée macam. Na manusia lagée malaikat mukarrabin nyang hadir bermanfaat keu nyang laén, ya. Na manusia nyan lagée binatang liar ganas, lagée uleue. Nyan rugi, rugoe ureuëng laén. Na manusia lagée aneuk batée. Ha, manfaat keu ureuëng laén pih hana, hai rugoe pih tan. Pane na aneuk batée jak bantu-bantu ureuëng laén, hana jih, duek keudroe. Mengganggu ureuëng laén, hana cit. Hana lé kai grup aneuk batée keudroe ka ateueh utak ureuëng laén, hana cit, duek keudroe. Manfaat tan, meularat hana. Na saboh teuk manusia meularat. Ha, meularat hana manfaat. Gara-gara jih ka cok gob-gob. Phon ilée ureuëng nyan, meunyoe nyan aneuk ureuëng, aneuk yah, meularat yah gara-gara jih. Meunyoe aneuk ma, meularat ma gara-gara jih. Meunyoe keuluwarga, meularat keuluwarga gara-gara jih. Meunyoe bak iduek lam masyarakat, kacau masyarakat gara-gara jih. Nyang geukheun nyan manusia. Binatang, binatang, binatang buas. Meularat gob, lagée rimueng, lagée uleue tudong. Na manusia kan? Manusia ya meularat tan, manfaat pih hana. Na manusia bermanfaat kepada yang lain. Kalau tidak jadi manusia bermanfaat kepada yang lain, jangan sampai merugikan yang lain. Itu sudah bisa. Ha, nyang keu meunan mantong. Nyan lagée nyan ilée reuncana. Untuk kiban reuncana mangat gét, nyang keu lagée nyan. Cuma kiban taamalkan, tamah mita iéleumé ju lom. Ha, mita iéleumé ju lom. Ha, cuma cara peubuet eunteuk lom detail, nyan hinan lah harus hari-hari di majlis ilmu. Ka jeuet nyan. Muphom kan? Mampeuet boh mantong teuingat kan? Teuingat kan? Nyan ci neutés tapi keudroe-droe na tinggai. Droeneuh tabeuklam padum boh tinggai. Na nyang tinggai saboh, na nyang tinggai dua boh. Ha, na nyang saboh tan lé dah. Ha, droeneuh tanyong bak keudroe-droe, peuingat bak keudroe-droe. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.